Salam sejahtera semua, perkenalkan nama saya Ferlina Mison. Hari ini saya akan membentangkan satu topik yang sangat penting dalam dunia pendidikan, yaitu pendidikan abad ke-21 dalam perubahan, maklamat, dan perlaksanaannya. Saya yakin kita semua sebagai pelajar sedang mengalami perubahan ini sekarang. Jadi, sangat penting untuk kita fahami konsep dan arah tuju pendidikan zaman sekarang. Dalam pembentangan ini, saya akan bentang tentang perbandingan abad ke-20 dan ke-21, maklamat pendidikan abad ke-21, kerangka pendidikan abad ke-21, pendidikan dan pengajaran, pelajar abad ke-21, peranan teknologi, pandangan pribadi, dan rujukan. Kalau kita lihat dulu, pendidikan abad ke-20 lebih kepada pembelajaran yang berpusatkan kepada guru, manakala murid hanya mendengar, salin nota, dan hafal. Tetapi zaman sekarang sangat berbeza, sebab pendidikan abad ke-21 ini lebih berfokuskan kepada pelajar, di mana kita digalakkan terlibat aktif dalam membuat proyek, kerja kumpulan, dan guna teknologi. Sebagai contoh, sekarang kita banyak buat pembentangan guna Canva, guna Google Classroom untuk tugasan, dan pembelajaran kita tidak lagi tertumpu pada hafalan semata-mata. Sebab penilaian pun bukan hanya melalui ujian bertulis, tetapi juga penilaian dari segi proyek, refleksi, dan perbincangan. Maklamat utama dalam pendidikan abad ke-21 ini adalah untuk melahirkan pelajar yang cemerlang dan seimbang. Ianya bukan saja pandai dalam akademik, tetapi juga ada kemahiran sosial, emosi, dan boleh berfikir secara kritikal dan kreatif. Kita juga diajar untuk jadi pelajar yang boleh berkomunikasi dengan baik, boleh bekerja dalam kumpulan, dan celik teknologi. Ini berbeza untuk sistem lama yang hanya menekankan keputusan peperiksaan sahaja. Tapi sekarang lebih penting untuk bina pelajar yang holistik dan ada kemahiran insania. Seterusnya adalah kerangka pendidikan abad ke-21. Dalam pendidikan abad ke-21 ini, kita ada satu kerangka kerja penting yang merangkumi beberapa komponen, yaitu yang dipanggil 4C. Yang pertama adalah komunikasi, yang kedua kolaborasi, yang ketiga pemikiran kritis, dan yang keempat adalah creativity. Sebagai contoh, kita juga perlu ada literasi maklumat dan teknologi. Sebagai contoh, kita tahu bezakan maklumat yang sahih dan palsu. Dan kita tahu guna teknologi digital. Dan akhir sekali adalah kemahiran hidup. Kemahiran hidup ini seperti keusahawanan, kepimpinan, dan tanggung jawab sosial. Kerangka ini penting untuk membantu pelajar dalam bersedia dalam masa hadapan yang penuh cabaran ini, terutamanya dalam dunia pekerjaan dan sosial. Pada zaman dulu, yaitu abad ke-20, kurikulum adalah sangat ketat dan berasaskan buku teks. Tetapi sekarang, kurikulum kita lebih fleksibel dan boleh digabungkan rentas subjek. Contohnya, kalau kita buat project science, kita juga boleh kaitkan dengan seni dan teknologi. Kaedah pengajaran pun sudah berubah, sebab cikgu tidak lagi berdiri di depan bercakap 100%, tetapi sekarang guna pendekatan macam flipped classroom, problem-based learning, dan kerja berkumpulan. Seterusnya adalah bilik darjah pun sudah berbeza, sebab kita ada sudut teknologi, meja bulat untuk perbincangan, dan alat teknologi, yaitu alat digital. Pelajar abad ke-21 ini bukan lagi pelajar yang hanya ikut arahan, tetapi kita perlu aktif, kritis, kreatif, dan celik digital. Contohnya, kita perlu tahu cara guna Google, Canva, dan platform digital yang lain.
Kita juga diajar supaya ada etika, tahu kerjasama, dan peka dengan emosi orang lain. Kemahiran penting yang perlu kita kuasai termasuklah adalah 4C tadi yang sudah saya sebut, keusahawanan dan keupayaan dalam membuat keputusan yang bijak. Dalam gambar ini, melalui pendidikan abad ke-21, semua komponen berpusatkan kepada murid, namun tambahan pula adalah nilai murni dan etika. Melalui nilai murni dan etika ini, ianya penting karena membentuk jati diri murid. Guru harus menerapkan nilai-nilai positif dan memberikan penghargaan kepada murid yang mengamalkan pengajaran pembelajaran yang positif, sambil memastikan murid memahami kesan nilai-nilai tersebut terhadap diri mereka, masyarakat, dan negara. Dalam peranan teknologi ini, teknologi memainkan peranan besar dalam pendidikan zaman sekarang karena ia menjadikan pengajaran lebih menarik, fleksibel. Contohnya, kita boleh belajar melalui YouTube, aplikasi pembelajaran, dan bahan interaktif. Kita juga boleh bekerja sama dengan kawan-kawan melalui Google Map atau Zoom. Cikgu pun boleh pantau perkembangan kita melalui sistem digital. Teknologi ini membolehkan kita belajar ikut gaya sendiri atau pada masa kita sendiri. Bagi saya sendiri, saya sangat suka pendekatan pendidikan pada abad ke-21 ini karena saya rasa lebih bersemangat untuk belajar sebab ianya fleksibel dan sesuai untuk minat saya. Contohnya, kalau saya buat tugasan dalam aplikasi Canva atau buat video pendek untuk project, ia bantu saya jadi lebih kreatif dan yakin. Saya rasa sistem pendidikan abad ke-21 ini sekarang bukan saja sediakan kita untuk peperiksaan, tetapi juga untuk hidup sebenar. Oleh itu, pendidikan abad ke-21 ini mengajarkan saya cara berpikir, cara menyelesaikan masalah, dan cara berinteraksi dengan orang lain. Di sini kita boleh lihat saya ada pelbagai rujukan sumber sahih termasuk artikel kajian, blog pendidikan, dan bahan digital untuk meniadakan pembentangan ini. Untuk menutup pembentangan ini, saya ada kesimpulan bahwa pendidikan abad ke-21 ini membawa banyak perubahan yang baik sebab ia membantu kita jadi pelajar yang lebih bersedia untuk masa depan. Terima kasih karena sudi mendengar pembentangan saya. Sekian, terima kasih.